une fiction audio-musicale écrite, produite et réalisée par David L.C. Thomas. The Story of Nia Bloom. Mon père s'appelle Marcus Hayes. Pour beaucoup, c'est un nom qui résonne comme une légende. Un musicien, un chanteur, une icône des années 70 et 80. Ses vinyles tournaient dans les clubs, dans les voitures, dans les chœurs. Mais pour moi, il n'a jamais été qu'un père discret, fatigué peut-être, un vieil homme au regard lointain, qui gardait dans le silence quelque chose de trop lourd pour être dit. Chaque année, à Thanksgiving, on se retrouvait ici. La maison sentait la dinde rôtie, le pain chaud et les épices dans l'air. Nous étions tous revenus pour préparer le repas. Grands maintenant, chacun avec nos vies, nos rires, nos souvenirs. La table se remplissait de plats, de paroles et de petits gestes. Mais derrière la chaleur du foyer, il y avait des histoires que peu connaissaient. Cette année-là, comme chaque année, quelque chose attira mon regard. Un vieux tiroir entrouvert dans le salon. Un vinyle poussiéreux qui dépassait. Et posé dessus, un mot manuscrit et une photo. À Marcus avec tout mon amour, je t'aime et je t'aimerai à jamais. Signé, Nia. Je ne savais pas encore que cet objet allait réveiller un passé que mon père gardait jalousement pour lui et me révéler une histoire que je n'avais jamais entendue. Je lui ai demandé, hésitant, « Mais ce n'est pas maman sur la photo, n'est-ce pas ?» Mon père me regarda, silencieux, comme si le temps revenait en arrière. Le vieil homme prit lentement le vinyle et la photo entre ses mains. Autour de lui, les rires et les voix des enfants s'évanouirent peu à peu, jusqu'à ne devenir qu'un murmure lointain, flou, comme un souvenir qui s'efface. Le temps sembla suspendre sa course, et dans ce silence nouveau, seules restaient les notes basses et chaudes du piano, qui résonnaient doucement, comme un écho du passé. Marcus effleura la pochette du bout des doigts, souleva le disque et le posa avec précaution sur le tourne-disque. Le vinyle commença à tourner lentement, émettant son craquement familier, celui qui sentait la poussière et le temps passé. Il fit glisser délicatement l'aiguille, et le premier souffle de musique s'éleva, fragile et vivant. Le froissement du papier, le souffle léger, le grésillement du vinyle semblaient raconter une histoire avant même que Marcus n'ouvre la bouche. Et dans ce murmure de sons anciens, la voix qui jusque-là décrivait la scène se tut, laissant le passé reprendre vie dans la musique. Ta voix glisse comme un rayon d'or. Dans la nuit, elle m'appelle encore. Chaque mot que tu dis m'enlace, comme une promesse douce et fugace. Quand la lune éclaire notre chemin, je sens ton souffle, c'est divin. La mélodie que tu chantes avec passion réchauffe mon âme, c'est ma vocation. Tu coules sous ma peau, lentement comme un feu discret, un battement. Je respire ton nom dans le silence. Ton amour est ma seule évidence. Tes mains dessinent des souvenirs sur ma peau. Le temps se fait désir. Chaque regard, chaque soupir
C'est ton monde que j'apprends à lire, s'éveillant au rythme de nos cœurs. Dans cette danse, je sens les odeurs de la vie, de l'amour, tout s'entrelace. Dans cette harmonie, je prends ma place. Tu coules sous ma peau, lentement comme un feu discret. Un battement, je vis dans ta lumière, dans ton absence. Ton amour est ma seule évidence. Et quand le jour s'éteint, je ferme les yeux. J'entends ton cœur battre près du mien silencieux. Même loin de toi, ton ombre m'enlace. Ton amour reste, rien ne l'efface. Dans la beauté d'un rêve, une douce caresse. Chaque étoile brille comme une promesse. Sur cette mélodie, je te chante. Dans chaque mot, ta présence se plante. Savoure ce moment, laisse-le grandir. Car dans cet élan, je suis prêt à t'offrir mes rêves et mes peurs, je les confie à ta voix. Éveille mon esprit, laisse-moi croire en moi. Pour toi, je soulève des montagnes. Dans ce voyage, notre amour s'accompagne. Tu coules sous ma peau, lentement comme un feu discret. Un battement, je respire ton nom dans le silence. Ton amour est ma seule évidence. Alors laisse-moi te dire encore, à chaque souffle, je t'adore. Dans l'éternité de notre danse, ton amour est mon unique échange. Ta voix glisse comme un rayon d'or. Hey, je te trouve toujours et encore. Marcus resta un instant immobile. Ses mains tremblaient légèrement, comme si le poids des années et des secrets qu'il portait devenait tangible. Il prit une profonde inspiration. Dans ce calme fragile, il sentit le besoin irrépressible de parler, de confier ce qu'il avait gardé enfoui depuis tant d'années. Lentement, sa voix s'éleva, grave et tremblante, chargée de nostalgie et de vérité. Je suis un vieil homme désormais. Et je n'ai jamais raconté cette histoire à personne. Pas à ta sœur, pas à ton frère, pas même à ta mère. J'avais décidé de l'emporter avec moi dans la tombe. Avant toute chose, je veux que tu saches une chose essentielle. J'ai aimé votre maman d'un amour puissant, d'un amour vrai, entier, profond. Mais l'histoire que je vais te raconter s'est passée bien avant que je la rencontre. Bien avant notre famille, nos souvenirs, nos rires ici. J'ai aimé quelqu'un profondément. C'était une autre vie, une autre époque. Cette femme s'appelait Naya Bloom. Naya était chanteuse et danseuse. Timide, pleine de grâce, mais mariée à un homme cruel, un producteur qui ne supportait pas qu'elle brille seule. Il la trompait, la maltraitait, et moi, je jouais dans l'orchestre qui accompagnait ses chansons. Petit à petit, nous sommes tombés amoureux. Chaque instant volé, chaque répétition. C'était un secret, un souffle de liberté dans un monde qui lui était hostile. Nous avions prévu de partir ensemble.
vie, la cruauté de certains hommes a tout brisé. Même après tout ce temps, Naïa vit dans ma mémoire, dans chaque note que je joue, dans chaque mélodie que je chante. Et maintenant, c'est à toi que je raconte son histoire. Parce que son amour, sa voix et sa lumière méritent d'être entendus. Le soir s'est tiré, mes pensées s'enchaînent. Ton absence est un blues qui m'entraîne. Chaque lampadaire allume mes souvenirs. Chaque rue vide me ramène à ton sourire. Je marche seule, mais je sens ton souffle près de moi. Chaque souffle, chaque mot me guide, me noie. Tes yeux sont des océans où je me perds. Chaque vague devient un refrain de lumière claire. Bleu du soir, je fredonne ton nom dans la nuit. Ton amour est une flamme qui me suit. Même dans l'ombre, je sens ton énergie. Tu es le rythme de ma mélancolie. Les rues résonnent d'échos du passé. Chaque pas que je fais, chaque rue à traverser, je me rappelle ces mots murmures doux. Dans la ville silencieuse, je rêve de nous deux. Ta voix résonne, douce mélodie en moi. Dans chaque coin de rue, je cherche ta voix. Même les ombres dansent là où tu as été. Bleu du soir, ta présence n'a jamais quitté. Bleu du soir, je fredonne ton nom dans la nuit. Ton amour est une flamme qui me suit. Même dans l'ombre, je sens ton énergie. Tu es le rythme de ma mélancolie. Chaque note de guitare devient ton reflet. Je rêve de toi jusqu'au lever du jour parfait. Bleu du soir, ton amour est mon phare. Je me perds et me retrouve, ton feu m'embarque. Les étoiles s'allument et je pense à ton rire. Chaque souffle que tu laisses devient un souvenir. Je danse avec ton ombre dans le vent de la nuit. Bleu du soir, ton amour me suit. Infini, nous sommes liés parce que nous avons perdu. Chaque pas que je fais, je sens ton absolu. Dans les ruelles sombres, je cherche la lumière. Ton souvenir illumine même ma prière. Alors je continue à marcher dans cette nuit. Avec toi dans le cœur, je ne crains plus l'oubli. Bleu du soir, je chante jusqu'au matin. Ton amour est la mélodie qui guide mon chemin. Ce jour-là, je venais auditionner pour la tournée de Nia Bloom. Partir en tournée avec elle, c'était la consécration. Chaque musicien dans cette file savait que si tu réussissais, toutes les portes de ce monde artistique s'ouvraient devant toi.
Leo Carlson, son mari et producteur, était là. L'infâme Leo Carlson, toujours entouré de femmes magnifiques, obsédé par la réussite et le contrôle. Pourtant, malgré tout le monde autour, malgré sa morgue et son cynisme, la plus belle femme dans la pièce, c'était Naya. Et quand elle est tentée sur scène, mon cœur cessait de battre un instant. Sa beauté, son charme, son aura illuminaient la salle entière. Tout le reste, la file de musiciens, le murmure des assistants, Leo Carlson avec son regard calculateur, disparaissait. Il n'y avait plus que Naya Bloom. Et moi, incapable de respirer. Je ne savais pas encore à quel point sa vie était compliquée. Comment Léo la traitait comme une moins que rien, la trompant devant tout le monde. Mais ce que je savais, c'est qu'à partir de ce moment, je ne pourrais plus jamais l'oublier. Puis elle a commencé à chanter. Et là, la magie a opéré. Sa voix s'est élevée, pure et puissante, remplissant chaque recoin de la salle. J'étais submergé, subjugué par son talent, par sa maîtrise, par cette capacité qu'elle avait à transformer l'air lui-même en lumière. Et par sa beauté, sa présence, chaque geste, chaque regard semblait illuminer l'instant. Je ne savais pas encore que je venais de découvrir une femme exceptionnelle. Une femme qui allait marquer ma vie, mon cœur et ma musique à jamais. J'ai réussi l'audition. J'ai été sélectionné pour la tournée. Et puis, Naya Bloom est venue nous rencontrer, un par un. Elle serrait la main de chacun des musiciens, se présentant avec un sourire doux et sincère. Pas de prétention, pas de glamour forcé, juste une simplicité qui illuminait la pièce. Quand elle est arrivée devant moi, elle m'a tendu la main. Et au moment où nos mains se sont touchées, j'ai senti un frisson parcourir toute mon âme. Un instant suspendu, comme si le temps s'était arrêté. Elle s'est figée un instant, m'a regardé, et j'ai eu l'impression qu'elle avait ressenti la même chose que moi. Puis, comme reprenant ses esprits, elle a continué à saluer les autres musiciens avec ce même sourire simple et lumineux. Ce moment, ce frisson, je savais déjà que ma vie ne serait plus jamais la même. La nuit tombe et je marche seul dans tes pensées. Chaque souffle, chaque murmure devient ma vérité. Ton rire résonne comme un écho dans mes veines. Chaque instant sans toi devient peine. Éclat de toi, je me perds dans tes lumières. Ton amour est un phare, il chasse mes hivers. Même
Je ferme les yeux, je vois ton visage. Ta voix est un refuge, un doux hommage. Tes mains dessinent des chemins sur ma peau. Chaque frisson me rappelle que je tiens à ce cadeau. Chaque souvenir devient un chant que je fredonne. Ton nom résonne encore quand la ville s'endort et tonne. Éclat de toi, je veux danser dans ton feu. Rester à jamais là où tu es, dans ton ciel bleu. Éclat de toi, je me perds dans tes lumières. Ton amour est un phare, il chasse mes hivers. Même quand l'ombre s'étend, je sens ton éclat. Tu es mon souffle, mon rythme, mon combat. Et quand l'aube se lève, je sens ton parfum s'étendre. Chaque rayon du soleil sur ma peau semble te défendre. Ton amour est un poème qui m'éclaire et m'appelle. Éclat de toi, tu es mon éternel étincelle. La nuit tombe et je marche seul, mais je sais, chaque pas que je fais m'amène vers tes secrets. Ton éclat reste gravé, un doux refrain. Dans chaque souffle, tu es toujours mon chemin. La première répétition avec Naya était magique. Chaque note qu'elle chantait était parfaite. Chaque geste semblait naturel et léger. Et moi, j'étais fasciné, suspendu à chacun de ses mouvements. Mais soudain, Leo Carlson est apparu sur scène. Leo, son mari, son producteur, toujours entouré de femmes parfaites, toujours prêtes à contrôler tout et tout le monde. Il l'a appelé à venir dans sa loge. Sur scène, ils ont eu un petit échange, un désaccord. Rien de dramatique pour les autres, mais je voyais son regard froid, autoritaire. Et je savais que ce n'était qu'un avant-goût de ce qui allait suivre. Puis, quelques minutes plus tard, j'ai entendu des éclats dans la loge. Les autres filles sur scène souriaient, comme si elles se réjouissaient de voir ce qui arrivait à Naya. Et puis, une gifle, une autre, des cris étouffés.
Quand Naya est ressortie sur scène, elle avait la main sur sa joue, comme pour toucher la marque laissée par la gifle. Tout le monde gardait le silence. Aucun mot. Aucun geste. Personne n'osait rien dire. Et moi, j'ai compris à ce moment-là qui était vraiment Leo Carlsson. Une violence froide, silencieuse, mais terriblement présente. Et malgré cela, malgré la peur et l'humiliation, Naya continuait à chanter. Elle brillait toujours, mais je savais que derrière son sourire, il y avait un monde de souffrance que personne ne voyait. Les jours suivants, les répétitions s'enchaînaient. Naya arrivait toujours en avance. Elle s'asseyait sur le bord de la scène, un mug de café entre les mains, le regard perdu dans le vide, comme si elle cherchait un endroit où respirer. Et moi, je faisais semblant d'accorder ma guitare pour la regarder en silence. Parfois, elle faisait tomber un stylo ou une feuille de parole, et j'étais toujours le premier à me lever pour la ramasser. Elle me remerciait d'un sourire. Ce sourire-là, je crois que personne ne pouvait lui résister. Petit à petit, une habitude s'est installée. Une phrase échangée avant les répétitions, un mot soufflé après, un regard complice pendant un solo. Elle me demandait souvent « Tu crois que je chante juste ?» Et moi, je répondais « Tu ne chantes pas juste, Naya, tu chantes vrai. » Alors elle riait doucement, d'un rire un peu triste. À chaque pause, elle venait s'asseoir près de moi. On parlait musique, voyage, rêve. Elle me disait qu'elle aimerait un jour chanter librement, sans personne pour lui dire comment se tenir, quoi porter, quoi dire. Chaque fois que tu t'éloignes un peu, je me perds dans les ombres de tes yeux. T'as laissé ton parfum sur ma peau et je me noie dans ton écho. Tu dis qu'il faut pas s'attacher trop, mais nos cœurs jouent à contre-flot. Entre tes bras, j'oublie le monde, mais ton silence me sort. Tu sais que je fais semblant d'être fort quand ton absence me dévore. Je me perds dans des mots que je dis pas, mais tout me ramène à toi. Je suis suspendue entre tes mains, entre le feu et le destin. T'as pris mon âme sans prévenir et je peux plus fuir. Je suis suspendue entre tes mains, à mi-chemin entre l'amour et rien. Si tu me laisses, je me perds demain entre tes mains. T'as ce regard qui me fait douter entre douceur et cruauté. Tu me dis je t'aime comme on s'enfuit, mais je te crois à chaque nuit. T'as mis le chaos dans ma tête
en nous. Je te cherche dans le vide, dans l'air, dans la pluie, dans la lumière. Même quand je dis stop, c'est faux, t'as le dernier mot. Oh, je suis suspendue entre tes mains, entre le feu et le destin. T'as pris mon âme sans prévenir et je peux plus fuir. Oh, je suis suspendue entre tes mains, à mi-chemin entre l'amour et rien. Si tu me laisses, je me perds demain entre tes mains. Et si t'as peur, reste quand même. Je te promets rien, sauf que je t'aime. Je peux pas promettre l'éternité, mais ce soir, laisse-moi t'aimer. Nos ombres s'effleurent dans la nuit, nos cœurs parlent quand tout s'enfuit. Et même si demain s'efface, je garderai ta trace. Je suis suspendue entre tes mains, entre le feu et le destin. T'as pris mon âme sans prévenir et je peux plus fuir. Je suis suspendue entre tes mains, à mi-chemin entre l'amour et rien. Si tu me laisses, je me perds demain entre tes mains. Entre tes mains, je me sens vivant, mais fragile tout autant. Et même si tout doit s'éteindre, je laisserai mon cœur t'appartenir. Et dans ses yeux, je voyais une femme enfermée dans une cage dorée. Il y avait des gestes simples. Un jour, je lui ai tendu ma veste parce qu'elle avait froid. Elle l'a enfilée et je me souviens de cette odeur de vanille et de tabac blond qui s'est mêlée à la sienne. Rien n'était encore dit, mais tout était là. Les autres musiciens avaient fini par remarquer notre complicité. Ils se lançaient des regards, parfois moqueurs, parfois inquiets. Mais nous, on faisait semblant de ne rien voir. Notre lien grandissait à l'abri des regards. Ce n'était pas encore de l'amour. C'était plus fragile, plus pur. C'était une promesse silencieuse. Après quelques semaines, notre relation avait pris la forme d'un rituel. Les répétitions, les retours tardifs, les sourires volés au bord d'une mesure, tout devenait prétexte à être près d'elle. Elle arrivait souvent la première et restait la dernière. Quelquefois, on s'attardait après tout le monde. Je réglais la contrebasse, elle remettait ses boucles derrière l'oreille. On partageait des cafés tièdes, on refaisait les harmonies à voix basse. Un soir, la lumière était si faible que les partitions semblaient presque noires. Naya avait laissé tomber sa feuille de parole, encore, et je me suis baissé pour la ramasser. Elle m'a souri comme si j'avais accompli la plus grande des bontés. « Merci, Marcus », a-t-elle dit, et sa voix tremblait un peu. Ce n'était pas de la politesse, c'était de la reconnaissance. Les petits gestes ont commencé à s'empiler. Je lui ramassai sa veste quand elle l'oubliait sur un fauteuil.
partagions des sandwichs froids, des confidences sur des routes de tournée, des peurs qu'on n'osait pas nommer à voix haute. Un après-midi, on a dû retravailler un pont vocal qui coinçait. On est resté seul, la régie vide, la rue qui grondait dehors. Elle s'appuyait sur le piano, les doigts jouant machinalement une mélodie qui n'existait pas encore. Je lui ai proposé une idée d'harmonie. Elle a fermé les yeux et m'a écouté comme on écoute un secret. Quand elle a chanté la nouvelle ligne, quelque chose dans l'air a changé. Un accord s'est tenu plus longtemps que nécessaire et j'ai senti, net, que nous avions créé une petite île rien qu'à nous. Puis, elle se tourna vers moi, le regard pétillant, et me demanda doucement de chanter avec elle. Elle voulait que nous fassions un duo, que nos voix se mêlent, juste pour un instant suspendu, comme si le temps lui-même voulait nous écouter. Et nous l'avons enregistré. Voici notre chanson. La nuit s'étire sur nos peaux. Un peu de lune, un peu de chaos. Tes mots glissent lents et sincères, comme une note perdue dans l'air. Le temps s'endort sur ton épaule. Nos silences chantent, nos âmes s'envolent. Chaque soupir devient prière. Chaque regard, une lumière. Velours noir, ton amour m'enlace. Chaque battement laisse une trace. Nos ombres dansent sous le feu des draps et le monde s'efface, juste toi et moi. Velours noir, ton amour m'enlace. Chaque battement laisse une trace. Nos ombres dansent sous le feu des draps et le monde s'efface. Dans cet instant sacré, tout est vérité. Les étoiles écoutent notre complicité. Chaque mot murmuré est une caresse, un écho de la vie, une douce promesse. Les lumières de la ville lointaine ne montrent qu'un reflet de notre peine. Ton rire éclate comme un jazz vibrant dans le silence doux de ce moment. Ton parfum joue sur mes pensées. Un air de jazz au goût sucré. Nos cœurs battent en syncope légère, comme de secrets qu'on veut taire. Alors dansons jusqu'à l'aube dorée. Ensemble nos âmes s'entrelacent liées. Dans ce flot d'émotions nous grandissons. Deux âmes en feu en parfaite union. Et si demain ne revient pas, j'aurais vécu tout ça juste une fois. Ton nom résonne, suave et fort, dans ma mémoire, Ton corps encore. Vélo noir, nos âmes s'embrassent. Sous les étoiles, le temps s'efface. Ton amour
On se racontait des bouts de vie. Elle me parlait d'une plage qu'elle aimait enfant, moi d'un été raté où j'avais joué dans un bar minuscule. Elle aimait les phrases simples et les petits détails. Elle gardait les grandes douleurs pour la nuit. Il y avait des regards qui duraient, des silences qui disaient tout. Un soir, après une répétition qui avait duré jusqu'à minuit, la pluie a commencé à tomber. Les gouttes tambourinaient contre les vitres du studio. Les autres étaient partis. Il n'y avait plus que nous et le léger souffle des amplis. Elle s'est levée pour fermer la fenêtre, trempée d'un bref orage, et je lui ai passé ma veste sans réfléchir. Elle l'a accepté, et j'ai senti cette odeur, un mélange de savon et de pluie, quelque chose de doux et propre qui m'est resté au cœur. Nous sommes sortis par l'arrière, sous un porche faiblement éclairé. La pluie tombait doucement, mais son rire, léger et cristallin, semblait suspendre les gouttes autour de nous. Ce rire fit disparaître toutes mes peurs, la peur de Léo, la peur d'être vue, la peur des conséquences. Elle s'arrêta un instant, hésitante, et me regarda droit dans les yeux. « Marcus, tu vas rester ici avec moi malgré tout ?» murmura-t-elle, la voix tremblante. Sans réfléchir, je répondis « Toujours ?» Elle s'approcha alors, si près que je sentis son souffle effleurer ma joue. Le monde entier sembla se retirer et il ne resta que nous et le bruit de la pluie. Nous parlâmes à voix basse, sans promesses grandioses, juste des mots simples. « Si un jour tu veux partir, je partirai avec toi. » Elle serra doucement ma main, comme pour sceller cette promesse fragile. Ce n'était pas encore un baiser, mais une tension douce et dangereuse, la certitude que rien ne serait plus jamais comme avant. Et quand nos doigts s'entrelacèrent, ce fut comme la première note d'un morceau qu'on osait jouer trop vite, une musique intime et secrète, juste à nous. Le lendemain, nous avons repris nos places devant les partitions, mais quelque chose avait changé dans la façon dont je notais les accords. Chaque mélodie me rappelait son nom. Chaque silence me criait qu'on ne pouvait plus faire semblant d'être amis seulement. Quand mes yeux se sont posés sur les tiens, tout autour s'est effacé, plus rien. Un battement, puis deux, puissant. Mon cœur a vacillé doucement. Toi et moi, ton regard m'a parlé sans un mot. J'ai senti la chaleur sous ma peau. Chaque geste, chaque souffle, chaque pas me ramène
encore à toi. On s'est bien trouvé, toi et moi, comme deux âmes que le destin réunit une fois. Et même si le monde tourne sans fin, je veux que ma route reste dans tes mains. C'est plus qu'une rencontre, c'est un écho, une mélodie que je ne peux stopper. Chaque battement me rappelle tes mots et je veux plus jamais m'en aller. On s'est bien trouvé, toi et moi. Nos cœurs battent sur le même tempo, tu vois. Et si demain s'efface dans le noir, promets-moi qu'on se perdra pas. J'ai appris à lire ses signes. La façon dont elle attachait ses cheveux, quand elle était nerveuse, comment elle le mordillait l'intérieur de sa joue quand elle voulait pas pleurer. Elle a appris à écouter mes silences et à y répondre par un sourire. Ce genre d'amour ne s'annonce pas en fanfare. Il s'installe, il s'incruste dans les petites choses. Et plus on essayait de le contenir, plus il grandissait, prêt à éclore, malgré la peur, malgré les hauts, malgré tout. Je ne sais plus combien de temps on a continué à se mentir à nous-mêmes, à jouer les amis, à faire comme si ce qu'on ressentait n'était qu'une illusion née des projecteurs. Mais cette nuit-là, tout a basculé. C'était à Marseille, sur la fin de la tournée. Un concert bouillant, complet, depuis des semaines. Léo était arrivé en retard, comme toujours. Costume blanc, lunettes fumées, l'air du roi qui s'ennuie. Il avait regardé Naya chanter comme on regarde un trophée qu'on possède déjà. Et moi, depuis ma place, j'essayais de ne pas croiser son regard. Quand le show s'est terminé, le public a hurlé son nom. Elle a salué, radieuse, la sueur perlant sur sa peau dorée sous les néons. Moi, je me suis approché pour lui tendre une serviette, un geste banal. Mais elle a posé sa main sur la mienne, juste une seconde de trop. Et dans ce minuscule instant suspendu, j'ai su que c'était fini. On ne pouvait plus cacher ce qu'on vivait. Après le rappel, tout le monde s'est dispersé. Elle m'a rejoint dans le couloir des loges. Sa robe glissait sur le sol, ses talons claquaient doucement comme un métronome. « Tu restes un peu ?» m'a-t-elle demandé. On a marché jusqu'à la sortie arrière, sous la pluie fine. La ville semblait endormie. Elle riait, sans raison, comme une gamine qui a enfin trouvé la sortie d'un labyrinthe. Sous une enseigne clignotante, elle s'est arrêtée. Ses cheveux mouillés collaient à son front, et elle m'a regardé avec une tendresse que je n'avais jamais vue. « Tu sais, Marcus, » elle a murmuré, « je crois qu'on a dépassé la musique. » Elle s'est approchée, a posé ses mains sur mon visage, et j'ai senti son souffle trembler. Quand nos lèvres se sont enfin trouvées, le monde entier s'est effacé. La pluie, les lumières, le vacarme. C'était une paix fragile, un miracle en équilibre. Et c'est là que je l'ai vu. Léo, adossé au mur, une cigarette à la main, le visage à moitié dans l'ombre. Il ne disait rien. Il nous regardait longtemps. Puis il a souri. Un sourire lent, froid, qui m'a glacé jusqu'à la moelle. Il a simplement dit
Tu crois vraiment qu'elle t'appartient, Marcus? Et il est reparti sans un mot de plus. Cette nuit-là, je n'ai pas dormi. Le lendemain, Naya n'est pas venue à la répétition. On a dit qu'elle était malade, qu'elle avait besoin de repos. Mais moi, je savais. J'ai su que quelque chose venait de se briser. Et qu'à partir de là, on marchait tous les deux sur un fil, sans filet. Le lendemain, elle est revenue. Comme si de rien n'était, elle a poussé la porte du studio avec ce sourire qu'elle savait si bien inventer, celui qui disait « tout va bien » alors que rien n'allait. Elle portait un pull large, beaucoup trop chaud pour la saison, et ses lunettes noires, celles qu'elle ne mettait que pour les photos. Tout le monde a fait semblant de ne rien voir. On sentait qu'il s'était passé quelque chose, mais dans ce milieu, tu sais, le silence est une habitude. Tes yeux rencontrent les miens et tout s'illumine. Nos souffles s'entrelacent, nos cœurs s'alignent. Chaque geste, chaque mot devient refrain. Nos âmes fusionnent, dansent jusqu'au matin. Le monde s'efface, il ne reste que nous. Chaque silence devient feu doux. Oh, dans ce souffle, je me perds et me retrouve. Ton amour me guide, me porte et me prouve. Sous la lune, nos corps deviennent lumière, nos émotions vibrent, éternelles et fières. Fusion des âmes, un instant suspendu. Nous sommes un dans ce ciel inconnu. Chaque battement devient un écho d'infini. Tes mains et les miennes créent l'harmonie. Nos voix s'élèvent, traversent le temps. Dans ce lien sacré, rien ne nous sépare vraiment. Oh, même quand les ombres voudront nous effacer, ton éclat reste en moi, impossible à cacher. Chaque souffle partagé nous élève plus haut. Fusion des âmes, au-delà des mots. Dans ce monde fragile, tu es mon abri. Chaque regard, chaque sourire me fait revivre ici. Nos heures liées me forcent que la nuit. Ensemble, nous dansons dans l'éclat de l'infini. Chaque étoile dans le ciel nous guide comme un phare. Le reflet de ton visage, une beauté rare. Nos rêves s'épanouissent comme des fleurs en avril. La mélodie de notre amour reste indélébile. Oh, nos cœurs vibrent au rythme des saisons. Dans les battements
tes yeux rencontrent les miens et tout prend sens. Moi, je me suis contenté de l'observer, de loin. Ses gestes étaient plus lents, plus mesurés. Quand elle riait, sa voix sonnait un peu faux, comme une note mal accordée. Pendant la pause, elle a voulu répéter un passage de Magic of Your Love. Elle a pris son micro, s'est installée, et la musique a démarré. Mais, au moment où elle a levé le bras pour frapper le tempo, j'ai vu son visage se tordre, très légèrement. Une douleur qu'elle a voulu cacher, mais que j'ai vue. Alors j'ai posé ma guitare et je me suis approché. J'ai tendu la main pour attraper le micro tombé à ses pieds. Et là, j'ai vu, à la limite de sa manche, une marque violette, fine, qui remontait le long de son bras. Elle a sursauté, a reculé d'un pas. « Marcus, s'il te plaît, ne dis rien. » Et j'ai compris, pas besoin de questions ni d'explications. Léo, encore lui. L'odeur d'alcool qu'elle portait, les yeux rougis, les tremblements dans ses doigts, tout parlait à sa place. J'ai voulu la serrer contre moi, lui dire de fuir, mais elle m'a juste regardé, avec ce regard qui suppliait le silence. S'il apprend que tu sais, il te détruira aussi. Sa voix était à peine un souffle. Et elle a repris son micro, droite, fière, comme si elle chantait pour survivre. Ce jour-là, j'ai compris deux choses. Qu'elle ne quitterait jamais Léo tant qu'elle aurait peur de lui et que je ne pourrais plus jamais fermer les yeux. Le soir même, je l'ai revu s'éloigner dans le couloir d'un hôtel entouré de gardes pendant que Léo riait, ivre, accoudé au bar. Ses mains tremblaient en tenant son sac et je me suis juré, la prochaine fois qu'elle tomberait, ce serait dans mes bras, pas sous ses coups. Le dernier concert fut parfait. Sa voix. Mon Dieu, sa voix. Elle chantait comme si elle disait adieu au monde entier. Après le show, elle m'a regardé depuis la scène et j'ai su. Minuit. Je l'attendais au quai 5, la valise à mes pieds. La pluie tombait fort, les trains partaient vers la nuit. 1 heure passa. 2. Personne. Quelque chose n'allait pas. J'ai couru jusqu'à l'hôtel, trempé, le cœur battant, à m'en faire éclater la poitrine. Les néons de la façade se reflétaient dans les flaques des seaux, tordus par la pluie. Je ne sais plus combien de temps on s'est menti à nous-mêmes, à jouer les amis, à prétendre que nos cœurs ne criaient pas nos peines. Sous les projecteurs, tout semblait illusion, mais cette nuit j'ai senti la vérité en fusion. Dans tes yeux, dans ce geste minuscule, tout ce qu'on cachait a trouvé sa bulle. Et cette nuit à Marseille, tout a changé. La pluie, les lumières, et toi à mes côtés. Un souffle, une main posée sur la mienne.
su que nos cœurs ne pouvaient plus faire semblant. Le monde entier s'est effacé, juste toi et moi, et le fil sur lequel on marchait a pris fin ce soir-là. Le concert brûlait, la foule hurlait ton nom, et moi je restais là, simple, invisible à l'unisson. Tu as pris ma main, juste un instant trop long, et j'ai senti la musique devenir notre raison. Sous les néons, ta peau dorée brillait, tes rires, tes yeux, tout m'envoûtait. Et quand nos lèvres se sont enfin trouvées, le monde entier s'est arrêté, suspendu, figé. Cette nuit à Marseille, tout a changé. La pluie, les lumières, et toi à mes côtés. Un souffle, une main posée sur la mienne, et j'ai su que nos cœurs ne pouvaient plus faire semblant. Le monde entier s'est effacé, juste toi et moi, et le fil sur lequel on marchait a pris fin ce soir-là. Mais alors il est apparu dans l'ombre froid et silencieux. Son sourire m'a glacé, ses yeux m'ont tout dit. Tu crois vraiment qu'elle t'appartient? Et puis il est parti, laissant un vide glacé. Cette nuit je n'ai pas dormi, je n'ai pas respiré. Et demain tu n'es pas venu, ton absence m'a brisé. On marchait tous les deux sur un fil, sans filet, sans retour, sans répit. Fragile. Cette nuit à Marseille, tout a changé. La pluie, les lumières, et toi à mes côtés. Un souffle, une main posée sur la mienne, et j'ai su que nos cœurs ne pouvaient plus faire semblant. Le monde entier s'est effacé, juste toi. C'est rompu, toujours toi, toujours moi, toujours nous. Mais le danger était là. Quand j'ai tourné le coin de la rue, les gyrophares ont déchiré la nuit. Bleu, rouge, bleu, rouge. Comme un cauchemar qui respire encore, comme un cœur qui s'éteint et s'obstine à battre. Il y avait du monde. Des curieux, des journalistes, des clients en peignoir figés, les visages blanchis par les éclats de lumière. La pluie tombait sans fin, lavant les trottoirs, pas les âmes. Et devant l'entrée de l'hôtel, la bande jaune flottait au vent, comme une frontière entre la vie et ce qu'il en reste. J'ai compris tout de suite, avant même qu'on parle, avant même qu'on me voie, quelque chose, là-dedans, s'est effondré. Un son sourd, un éclat, le bruit exact d'un cœur qui se brise. J'ai avancé en bousculant les gens, sans réfléchir, sans respirer. Laissez-moi passer, je la connais. Ma voix se perdait dans le vacarme des sirènes, mais rien ne pouvait m'arrêter. Et puis, je l'ai vue. Son corps, étendu sur le bitume froid,
trempée de pluie et de sang. Sa robe blanche, déchirée, collée à sa peau, comme si la nuit elle-même voulait la retenir. Ses cheveux, ses boucles que j'aimais tant, s'étalaient autour d'elle comme une auréole brisée. Mais une main m'a agrippé le bras. « Monsieur, ne touchez pas le corps. » Le corps. Ce mot m'a frappé en plein ventre. Non, ce n'était pas un corps. C'était elle. C'était Naya. Celle qui faisait rire les soirs de fatigue. Celle qui chantait de la vie comme si le monde l'écoutait enfin. Celle qui croyait encore que la liberté pouvait sauver quelqu'un. Et maintenant, elle gisait là, sans un souffle, sans un son, au pied de cet autel où elle avait tant pleuré. On disait qu'elle avait chuté du 8e étage. Mais moi, je savais. Je sentais la vérité dans mes os. Léo l'avait poussée. Il l'avait tuée pour une seule raison. Parce qu'elle avait osé vouloir être libre. Parce qu'elle lui avait échappé. Je me suis agenouillé, les mains tremblantes. La pluie tombait sur elle, goutte après goutte, comme une dernière berceuse. Je ne sentais plus rien, ni le froid, ni les cris autour. Seulement la chaleur du bitume sous mes genoux et le goût du sel sur mes lèvres, le sel de la pluie ou de mes larmes. Et dans le vacarme du monde, il ne restait plus qu'une pensée, une phrase fragile, obstinée, qui tournait en boucle dans ma tête. Elle voulait juste chanter. Elle voulait juste vivre. Pourquoi tu es parti sans un mot, sans un regard? Le silence a tout pris, même la lumière de mes soirs. Tu étais mon souffle, mon abri, mon chemin. Et quand tu t'es éloigné, tout s'est éteint dans mes mains. Je t'attendais encore, chaque jour, chaque nuit, chaque seconde, chaque instant. C'était toi, c'était ma vie. On devait partir, recommencer ailleurs, tout effacer, tout reconstruire, loin de la peur. Je voulais t'offrir un monde parfait, un ciel à nous. Mais le destin cruel a décidé pour nous. Pourquoi tu m'as laissé quand je t'aimais plus que ma liberté? Je voulais pour toi une vie meilleure, mais sans toi je n'ai trouvé que la douleur. Jusqu'à mon dernier souffle, tu feras partie de moi.
Loin des yeux, loin du cœur, ça ne marche pas pour moi. Toujours, toujours toi, dans mes nuits, dans mes jours. Toujours, toujours toi, mon unique amour. Je me souviens de chaque éclat de ton rire, de chaque regard, de chaque soupir. Ta voix me hantait, elle chantait dans mon âme. Même loin, tu gardais sur moi ton emprise et ta flamme. Chaque instant passé avec toi me semblait éternel. Chaque silence, chaque mot me rendait vulnérable et réel. On rêvait ensemble d'un départ, d'un nouveau matin, de construire un monde à deux, rien que pour nos mains. Mais le temps nous a volé ce qui aurait dû être à nous. Et depuis, je t'attends dans chaque souffle, chaque houle. Pourquoi tu m'as laissé quand tout en moi te criait de rester? Je voulais t'aimer, te protéger, te garder. Mais l'amour parfois ne suffit pas à tout réparer. Jusqu'à mon dernier souffle, tu feras partie de moi. Loin des yeux, loin du cœur, non, jamais pour moi. Toujours toi, toujours moi, toujours nous. Chaque note, chaque silence parle de nous. Je t'ai cherché dans tous les visages, dans toutes mes chansons. Chaque lieu me ramène à toi, chaque émotion. Je t'ai senti dans le vent, dans les éclats de pluie. Chaque souffle de la nuit me parlait de toi, infini. Même si j'ai refait ma vie, tu restes en moi. Tu es gravé au plus profond de mon âme, toi et moi. Chaque note que je joue, chaque mot que je dis, te ramène encore, encore. Je suis à toi ici. Pourquoi tu m'as laissé? Et pourquoi je ne peux jamais t'oublier? Voilà, fiston. Cette histoire-là, celle que je n'ai jamais racontée à personne, c'est la mienne. Elle s'appelait Naya Bloom, une voix comme le ciel et un cœur qu'un homme a brisé. Tu sais, on croit qu'avec le temps, la douleur s'efface. Mais certaines musiques, quand elles ont été jouées une fois, continuent de résonner jusqu'à la fin. Ce disque, c'est tout ce qu'il me reste d'elle.
premier regard sur toi a figé le temps, tout autour s'est éteint. Ton sourire est resté en moi comme une lumière que rien n'éteint. Chaque geste, chaque éclat m'a rapproché doucement sans bruit. Et peu à peu un feu est né, un feu qui brûle encore en moi la nuit. Tes yeux m'ont pris par surprise. Ton rire a éveillé tous mes désirs. Tu m'as fait chavirer, chaque souffle, chaque mot m'a emporté. Je n'ai jamais pu t'oublier, même quand le monde voulait m'éloigner. Tu es cette flamme dans mes veines qui ne s'éteindra jamais, jamais. Nos regards se sont croisés 1000 fois, des éclats de désir dans le silence. Tes mains ont fait trembler ma voix et mes rêves ont suivi leur cadence. Peu à peu, ton rire est devenu ma musique, ton souffle, mon écho, mon rythme magique. Chaque instant avec toi est un vertige, chaque sourire un frisson magnifique. Et quand tu t'éloignes, même un instant, mon cœur s'emballe, je deviens errant. Tu m'as fait chavirer, chaque souffle, chaque mot m'a emporté. Je n'ai jamais pu t'oublier, même quand la nuit s'étendait sur mes pensées. Tu es cette flamme dans mes veines qui brûle encore et jamais ne s'éteindra. Oh, je t'ai cherché dans tous mes souvenirs et chaque note me ramène à ton sourire. Le feu entre nous ne s'est jamais calmé, il danse, il brûle, il ne s'éteindra jamais. Chaviré par toi, je suis chaviré par toi, je me perds, je me laisse aller. Chaque souffle, chaque regard réveille en moi ce feu incandescent. Je me souviens de chaque instant volé, de chaque mot murmuré à demi-voix, de tes mains qui faisaient battre mon cœur et de nos silences qui parlaient si fort. Même si le temps passe et nous éloigne, ton souvenir reste ancré dans mes veines. Je suis chavirée par toi, encore et toujours. Ton feu éclaire mes nuits et mes peines. Tu m'as fait chavirer, chaque souffle, chaque mot m'a emporté. Je n'ai jamais pu t'oublier, ton feu m'habite, ton amour m'a trouvé. Tu es cette flamme dans mes veines qui brûle encore et toujours, toujours. Oui, toujours toi, toujours moi, toujours. Biographie officielle. Naya Bloom. Nom de naissance. Natalie Bloomfield. Date de naissance. 12 juillet 1955. Natalie Bloomfield naît à Marseille dans une famille métissée. Une mère française, Marie-Claire, pianiste amateur. Un père américain, James Bloomfield, installé en France pour raisons professionnelles. Elle grandit dans un petit appartement près du Vieux-Port, bercée par le jazz, les comédies musicales et les disques vinyles que sa mère collectionne.
À l'âge de 7 ans, son père repart subitement aux États-Unis. Cette absence laisse une trace durable dans le cœur de l'enfant, une blessure silencieuse qui deviendra plus tard sa signature. Une voix à la fois lumineuse et mélancolique. Marie-Claire l'élève seule. C'est elle qui inscrit sa fille au conservatoire, lui apprend les harmonies et lui répète inlassablement « Si tu ne peux pas dire les choses, chante-les ». À l'adolescence, Nathalie, bientôt surnommée Naya par ses amis, commence à chanter dans les bars et les lounges de Marseille. Elle n'a pas de manager, pas d'agent. Seulement une voix incroyable et une présence qui captive. Sa réputation grandit dans le milieu underground marseillais. Les marins de passage, les habitués, les musiciens locaux l'adorent. Mais elle reste encore un secret bien gardé. En 1975, elle signe un premier petit contrat d'enregistrement. Quelques titres, peu distribués, mais qui deviendront des perles recherchées par les collectionneurs français. Son mélange de funk, disco et soul, porté par une voix chaude et expressive, attire l'attention de quelques radios locales et de plusieurs producteurs étrangers. À 22 ans, persuadée que sa chance est ailleurs, Naya part vivre à New York. Elle chante dans des clubs funk, se produit en jam sessions, collaborer avec des musiciens de passage. Sa voix attire les producteurs, notamment un homme qui changera le cours de sa vie. Leo Carlson, un producteur américain reconnu, talentueux, mais autoritaire, jaloux et violent. Il l'aide à enregistrer quelques démos funk et disco. Des titres bruts, imparfaits, mais vibrants. On y entend une artiste en devenir. Au moment même où sa carrière semblait prête à décoller, tout bascule. En 1980, à seulement 25 ans, Naya disparaît dans des circonstances floues. Aucune enquête médiatisée, aucun hommage officiel. Son nom tombe dans l'oubli, sauf pour quelques musiciens qui l'ont connu. Parmi eux, un jeune chanteur soul américain, discret mais immensément talentueux. Marcus Hayes. Marcus est l'un des rares à connaître la vérité sur ce qu'elle a vécu. Pendant des décennies, il garde le silence. Renaissance par la magie du numérique. Plus de 40 ans plus tard, en travaillant sur de vieux masters analogiques, le producteur indépendant David L.C. Thomas découvre des fragments de sa voix, des prises, des démos, des essais, des chuchotements, des pistes inachevées. Il décide de lui redonner vie à travers un concept album moderne, new funk, vibrant. Et un livre audio-narratif, raconté par Marcus Hayes lui-même dans The Story of Naya Bloom. Ainsi naît une légende reconstruite, un pont entre le passé et le présent. La voix oubliée de Naya Bloom revit. La voix de Naya Bloom est une création sonore. Un mélange d'enregistrement, de texture et de production. Elle n'est pas définie par une identité, mais par l'émotion qu'elle fait naître.
venez d'écouter une fiction audio-musicale écrite, produite et réalisée par David L.C. Thomas. Narré par Paul-Étienne Vernier.